Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kado kabe Karbi official YouTube channel kelang arat doa na pajitame nili tumahin pen ningkang sama kadom na pachiriglo kardo. Karbi ang long pen nongnam kachitang long man pengido Karbi lam kan arjan long kache parjan theknai abang phu akihai Bipul Terang alang ipenang an Karbi lam kan arjan long kache parjan ponera phi puthot no nakimi Karbi lam kan arjan long setami alang lipan kache parjan pon ilitum kado kabe stami thek ponik tholong ji Labangso lam kan arjan long kache parjan ji abang phia phan setami ilitum thek ponik long ji lake nongnam kache tang long lam kan arjan long kache parjan theknai abang phi akihai pi Ringki Brahma alang liki inut boro lam kan arjan long kache parjan dun abang phi iglo lapen ke alang li boro lam kan arjan an part akaprek lam kan arjan long setami kache parjan pon ilitum thek ponik long lo alang like lam kan arjan long kache parjan nan parta inut nongnam kache tang long a YouTuber iglo alang li a YouTube channel long setami 1,80,000 an so se a subscriber do ponik lo Labangso lam kan arjan men lake SENGVE KARONG NE Nalitong koman matsi akihai Bipul Terang alang li kache parjan dundo an lam kan arjan kelang ning kaching sabing na lo komen along to poningra pachini ponikha lapen genang litum apor chilong pulote nang litum nilitum video kona darong pensinon kelang ponik boma komen along to poningra pachini ponikha lalo te nilitum videos tami kona darong an sikile igloma nilitum chini ponikpo Labangso alun jir kilun alun se pe atoma men lake nongnam kache thanglong Karbi alun jir kilun theknai na ase karjumena alun se pe atum lun se po Rajib milik lapen ke lun se pi Robina Kropi Lunjir alam theke tok lapen ke ateot ki pidon abang phulake akihai sarchin thong rongpi music ki pidon mate music director abang phulake akihai Amit rongpi alang like NONGKLAR studio pen Labangso lam kan arjan setami non si kache parjan ponik ya phan chisik chidang ponik bomlo lapen ke litum kaddo ko bestami Labangso lam kan arjan akang theme setami NONGKLAR Films Production YouTube channel along setami lang ponik long da prank po alunjir arjuik me pik lapen ke lam kan arjan setami lang ik me pik ji lasi ilitum kaddo ko bestami Labangso lam kan arjan ke lang ponik long ja phan chong hong ponik ding lona pinia video lang ik me sen polote video phan like sipira video phan da share ponik ra lapuson dak tha video kai ki ta nilitum channel long ke lang ponik long wer ja phan nilitum channel phan kang hon pen subscribe ponik ko pusi ning chi the ponik lo tang te pinia video ke ponik balo kado ka bestami do mi thak mi kardom